Kenari sar media Mongol koloi. Norok jesek pane sajak chidi tai hari anong noloi. Ari norok no buisai mane media. Aro norok no khoboro. Bihik kharjangnai khoboro, bwsai kharjangnai khoboro. Norok mate aro bihik bwsa kharjangnai rok no latha kotoma teinai are acting khairo. Abo dani media. Media ke media samung khadi. Ning are director hai tama tongdi. Ari norok sai mane media henu nong isene no buinayo. Aba hela tha kotma ti phulu ya kan nong isene no buinaya. Abo media ni samung ya. Teka ya kari di media unchidi ning director. Abo media ni samung ya. Ayang be basai khajang na hengka bu tama bo latha kotma tuinya bo aro thok bui phulana. Ayang be bi khajang na hengka bu aro hai bono khakla bui ka ek aro jiri khawi ka bui phulana. Abo ta tomu. Norbo gisa lachina nango. Buhi views mana hanai norok na bahai acting khairu. Norbo gisa lachina nango. Media ni samung khaji buni bihina latha kotma tuine acting ta khaidi. Ni nabo shooting si media ya. Saya tonga ma khaidi. Ambai.